enoti isano na ibire, enoti isano nemo, enoti isato, ibire yemi, Seedco, the African Seed Company. Migonsi bi, simeke msuru ya Seedco, eyene renga, yeli gesaline. Ndizi TV, obwansu, bwomogusi. Biya manono mwanchu molero Ndizi TV na nene mambingi atokonya na sembe wanne karutuwa chageta manae roja chageta jinsa 10 na ibere cha sukire cha minyokira ke karutuwa rona jeta niliange nusu sense yamo yabona mambia kulenda mugeni itukuna rina koli ere uikira se studio semambi yaboniga katuju kwana mange igoro ya ngaki abegete sense mayibeno boyo ngoto tebiari gura devolution conference ile ngenda sense moyo asingishikiane geto na na devolution ni miake yikomi obuyan boro tukwe gokeria ina tuju kwanira aboyo ngoto tebiari numura ibwense ngotarare goje gojara sense moya masabo inyantro ibadere ase wodi yaye yebeno adenga kinere ngaki murubiri yo anyeroje nande ngaki ansemere dingikera chikorwa asa matundi kero murayibwense nacha na bara kwane bibere bitatu no wanyege karenga ki yamasabo yona dojo kwana manga semambi yaboniga anga sense ya mokurubono tumayo jigoswa sense meri yebwato kange 30 minutes leona bokora anga njira igo kyana odina lero igatwa kora chenja sinini ona kubuli oba 90 mbako mwe yorana na bokona utubwate sense mo yemitanda Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega sense mo ya YouTube na bokona tonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet Ndizi TV News ekedengera likyao kose edibulira gani koboli mogene onebe studio kera Steve ali katonera se studio na boku moboli ekyagera na boku moboli limolengete na se wodi yae wana se county ya Kisii kyagera dende na maidena Kisii county yale asemambi yabone gabana into mbako mwelio choshouta nerole se produce nerole proceed kurwalia maiga ye studio ane grama lyo kinechi bichago chira senjira beno mugambe kalibu ndiye mano uya sana bana omete lakini dimete abantu bonsi bakomanyete agire na buranya na mogeni agire na mbuyo chagera manyete Maria Tankor ku Steve Arika mo biare onyamawa sublocation kirera location Kiombo division yari barchache constituency ego bantu baibeno bangeteri baga mbabere member of county assembly asekuru wadi ibeno ebesa no manjumuri gono goteto na Steve Alika mo msibe wadi yebeno Steve ete corona tomete posta ali go share mondana ronde dina tamai dieta dia olinde ama dina Steve Alika dioka ana Steve dia tawadne ni mo Alika ne tato mabo eren Steve dioka wada kan challenge sana kwanya wade balindo me Steve kwanya komboli mate kwamboli ntebelieta oinero bwata ya erendelia katotelia tirata vira yale biasa bate vire aya go manju mari kan tachagete da Steve Alika MMCB wodi ibeno mbiere Steve ibeno mbiere akini rende abande nkuiburu bari bande ngusira bari ntoko tebanga nere biya maximum kyaro naona chi family chinde tibata matanga bande mbata marwire na bande mbiya bari igobono jijani jonjiro na jonjiro lakini ni channel mbiya tare mbiya kabisa biya sana mede Steve tu mwakoro mwaka esa wosi wakoro mwaka wana tigongo singo autika na to na ndebe na mwakore wana bana siasa nda debo zakini ayabon wakoro mwaka sochoru eko mwe msibe wodi ya ibeno nimete kora kubonde quarantine to kunya kwebekera max zakini na bokora anteire na Steve ngiro jo mwako yoyomo okwa beiro bis ano bode scorecard yao na bokora kwane ibiro bitatu scorecard yao rende ikera ngorante ibina tiga bantu bakwane lakini na bokora manyete asengencho maete toko soe class wewe kire sab uchake kwe market lakini bokora tena ara korige scorecard abantu baibeno chira na barierete tinko ganya bambekera max ekero miaketane yali na bateti ngumwako kohera mbikiranga max oyo kabero kohera tubeka max tubenga kaitwa korobia kaitwa tara korobia yekogera
tukwe matemu nandi bwe makeri kero nona buna tore studio tari ago tenga bia na akora jimese jigo jabunga ki printo rero mbia wakala watemire na kongusana kwebekera max na indi igochori rubekeru no gabune nche asura chonkonye nukura ite na nari ki abantu stibwiro lakini Steve ne abantu ngorate abane ana nje mwako yomo na ikino 50% abara ibane ngokwana barakini arendo leta about no maete abara ibande ntomanyiti bina batete abantu babekera babal ko bachora naro tebati nimbe nkwebekera igo kago teba ngoikire bibito ikire eite nere igo tarabu na ichikolinde lakini nche na tebate nga abana nchi abangete na bakombekera na ekero ko baochi ngora igo na nje kumenki na ikire osekera to komera na bose meeting re otengi ke wakoreke ke turakora iga bia sana igo ndo ndeta ko na Steve ali kama onte birina scorecard ereta koya ande ta tebe tas manifesto ana nebe kide scorecard intime akir bon aye ore ibeno about the na curious scorecard ya Steve alika na kiere asumwa ko yomo abeirovis na ande na curious mirobe na bo to tumire SMS yao oyo libino atotebi inerera biyekera Steve ero debe na ta kwebekera na 30% avesti wekea bona na autobekera akuruskabu asobelde Steve na ndeka to kukwana mangana devolution ngari dengo yete asema devolution conference tukuri oro no kwalenge kurumushon no kwalenge na kiegendrete no biere yakolire miaka 10 yakolire miaka 10 ebia Steve ono ekero to devolution na ni gochorire insi ya devolution osa si serikali jiji county na kitura debe na ubu yamboro wa devolution usi serikali jiji county ase miaka 10 tukwate kento kwa kwa Steve bano kwa dena bibi duru kwa keri kiagera kale serikali yaringe yemo kende gion sikyali kurwa national government machikaga chenche tigana county government che uchinguru chi ministry nke changanyire wocha county government angino mwananchi kwa mfano buna ministry ya elite yale control buna Nairobi lakini lero ni county government eko control ekogera lero nabako genda se kwanyora umunyagitari uchinyagitari ngo cha access yore no ni county nere gwate chinguru chogoda mariogo kyara liri kwaga tomerwe onye aspirin onye piritoni lakini iga kire county mokoranga mbureri kibuliguru moda marioga alia aiseine kuse mwanya buchake aiseine usikurigeria mangana yechipara liri nkwale kuganye president oganye minister onye tenga gaki tepara nichibasa chigo che county mwakora nonyi terikire gentu gyachire ase county ose devolution terikire tukyarwero lakini ngora none president eto Dr. William Ruto ngo togoteba nga chi ministry chinde chitigale terogoro na chachi bwatuke ngora ekogera ekero mogo change system tarige kombo ko nganyi bine ke to kunywera maji kandi CCTV uko gomo ke gura wasuke guchiga a process nero batrinde asema oniane devolution ngende te kokonya kubwa lirikale bono ase wodi ya ibeno Steve miaka ya 10 ne bono ya twachakire bono wasoire asobokore no tebe na ibeno nero nere abata devolution ya nyakonyire Steve ase okora na tete abantu wetere connection wetere gochorwa ni kabara yange naba promiseti ibeno nebe ntangani kolente gabana nande na jalente gabana nache women lab donya ochire omo jumbe saidi jande erenka ereno are bono no monyine chigumenera pichinde charu isiko ya Kisii County
omogeni ondo monene olenchera Jumapili ne President William Ruto ngui katoro tukwane inkieki ekiga connection omo senator inchirare gochi ekogera goika leaders aba machorire mochamo mubwatirane mororenge kiekogenda macho waziri education inchirare gochi igo bono goika networking kiagana gori chikura gwatenga ki networking era tokonye nere togenderete na hindi nikingoteba nga togoteba abantu bakubikira magisi utaragenda none asa magisi okubikirwa igo ninde asa magisi akubikirwa na abantu bebero nimaitenga babeka magisi aibiye ekogera bibere bitatu na promised bigenderete Ebya sana nagoshairi ringi iyo na nabokora nabota nabogonye toma nagoshairi ringi ito enderete nabogonye tomo bekande ende toma usko jusi mwanju mureria nondi Steve mbia mone kerore asomoro berio ni goto na Steve alika mwe musibi wodi yeibeno ekarako to era kabisa buna na devotion ya konyo tebere na connection nere sikobo nabo e wodi yeibeno ekogenda yo no te nabigete miro berio mujitoro ikoto tebe na devotion yeye nere gosirwa ngoto tebya na kya konye beka asire e wodi yeibeno bo kukwana tore igoro yumurai bwense Dr. William Ruto oyo bwate taro yae lituko lya Jumapili asense meyo yeibeno nangojiro kumubona ngaki bakorede ekaba ibeno etabe moticho osetabe senzi osetabe ensemo ya Kisi Central lakini ekare ibenaria igokora connection ya Steve hawe kokwanera neri bonendo nagani omwanchu mureria oliore ensemo ya ibeno no na se county Kisi na bodo na ngakyo devolution ya konyire Steve najiro kumuboria ontebire ta kwebekera skoka diende nigo na uramo begere na bogo ndobero ndena ngenzo giege ABCD ya korirwe aso mwako yom ere devolution nigo bono yabeira emyaka 10 lakini asere nigo bono uroyomo oyabeira obisi Steve gositina peka na pekere bob no ikomi yabeire because na bono ikomi gona inche nondo umaetekera gwachorirwe turiko baranga ni yabali barengo turiko bara ekera gwachorirwe obisi ase magosale kuna bono nyina nyorite ura yorengo igosondi arengo usina kolete biya magosa inchingo balirwa no gukora biya inchingo balirwa iko devolution ko yakole 10 years ni ntutoro bisi bono igo ni ntuto togenderete intuto konyegendere kyagera tingo chakoteba ngaki nga mbalire njebono mwako yoyomo ni ikyo gyatagete kurumaga goikogende nga asa machika ya agosoka kurwa ewa Wia sana Steve agnya bana inchi mbarora nyore nitaba ibenoka mbare bararana bakorana devolution tera twara matunda maya badana chibara bado bokombororo badana ena mario batariko banyagitali badana no ige develop naki bara twara ko semeli maete bono onyumonto oibole tumakega guse ochakera kora devolution in 5 years or 4 years konya tara iborwa riri devolution yetaringe bono ina ateba tararura kende togochaka kumura umu koko moire bitabu bya history omutenga yaya riri devolution yetaracha yentege kya koliruga bono ya kolirege bono yachire nakiro muntu nabwate oborori bwaye inchina bonda kaga ninkolete ibeno onyoro ndogoteba nakolete ndogoteba takolete igokiro muntu nabwate igento aho chachi na kyo konyora buna bono no mi bono tore studio ndise TV naro tanjiti program yao naro nyanjite amen igo kero muntu naire kegwa no bongo bwaye bunago chachi igo yogoteba yakoliru no yotara akora kero muntu mbuyagoteba bia sana igo bono Steve ngaki meroberiki twakwara ngorate burena emeroberiki ye kwa beki na oina kina devolution terigo kwa sika terigo kuibeno na no na sika county ya Kisi ekerora assembly ngosira more merobere ya devolution na mura ibense bina tetena emerobere di entara irana eche nga kinse ya mokiroje hojo okora Steve nae ome kina devolution tarinje ngokora incha abantu bangete biri batagete mbabwaterigo cya assembly yekogera bagwikaransa kire word kire supplication igego ikaranza yateba intunyamawa yenkirwa yengesere injiricho supplication
sinyamecha sublocation bateba intwe abantu kurukirwa e priority entangani ne para ya kabere ne nsoko ya gatatu ne skuru ye nasari ya kane ne nyagitari bono mwagenda buna egento kiribaete e priority iko tarinche kuja koimoka ndangara ringa kirwa netagete para osinte de nyagitari obatomere nto batende kuna public participation abanyene korunse bakorika ekibatagete nche bono buno oli bachorete nakoba gochiaringa ibintu batete nebi no bisiaro yagenda ali ground yaboringa ekemotebete nekino kyaba aschimineti boni gasiane nene no gosuguma ngabiri basabire ngoikera nabire Ebuya sana narore para nere yacha kiwali ase wodi yao ogate abune pare inkwa gachwere na contract na kwa netalia ogate ne pare ingo chere kubatana muigwane tena bemsi bande na tetigerwa yao na bego genda uchimoinalia ne budget riwa yeta konyora mwana beka budget buya yechibesa se sensemo ya yech count kinara na supplementary budget njeta no mubwa chibese mero birigande stibo begetali turaja kras chipara e para nere ali ekorosu nechi chipara nchiro abana na tete bana inji nabone para ya getiongo kwenda timani pale injanya korosu ya ali mituri mokale bakitundu bali yalengo egasiekwa kiera gali changete kogendo wetra staff training wetre governor eto simbarat to request bagende to korosu pale iyo yego kirengo itekere asake gomoro mokobeko ere e pare dinero mosocho e ibono ya itiongo ekogende chiko sokatimani omwemsie o kigati subaracha Ibrahim to gambete to atebe e pare eteons boy koru keumbu shem koru birongo ekitetenga twarosiri networking acha teyo nkorosie para bakomo paka manye konyitigero uchimuino tetaboka kuna bone rio mosocho twagambete no mheshimiwa Marak na bana inchekere kolimbokate haya baminto nyikirogoro ngate mheshimiwa Marak ya ati atobwaterane bangutige pale yiga tiganye kiaso ngetani omopaka pona umuntu akurwa kurujyantrogo asoke mwembe igo networking na tetenga ki kuikatobwaterane torusio bobe boli umuntu akorosie para mbaka somo paka otigerororo e para ne yakururia maranga ekogenda bakari kendo noro bachito bakanyekeri kendo asigete nari tigalete bakomo paka ochimoino ningerete kogamba no mheshimiwa gari rido majority moracha ne tone kyobora bokubekwa e pale yu egende mutu para kuru iria nyantro kogenda baka kabos twagambire no mheshimiwa Janda twamuri kwasiri no mheshimiwa moracha ekorosi gwa kuru kabosi ibana nyari bari chache egende baka material kwali no mheshimiwa Obiri asukubwatira nuko nakwanto kwagaja networking yekogera mheshimiwa Chanda ise konyerosi anyikiri umupaka bobasi norona birabete konya abantu baito kera banda abatote bakoruibe no kwenda bali osinyari bali chaji kwenda bali mwini bachokoro bonjiri boda baro sereti na beko ba sabono orama yoranyora na ababa mwina mbabwa priority ya para kieko ba koye ko bono ko teati ko bwa gachu kili kwa hosti ko semwa ya nabono kuru nabono nakero mheshimiwa Karagana era roskuruguru nabaetani mopaka kogera no gotebania ogotebanga gaki nindu twabekire para kurwa na inu abantu bali basoba ikegera umuchando uri nyari bali chache no roli bobasi onye no igwe para no roli bobasi no gotebanga mbara kijiri chiko ba connected nabana inchi boka bakotenga toroseriye ikegera tetakiri kwira ngarosie
ekera bune nchiro chandikete nori na bachandikete kero konyora abantu bago bakwiria tabatenga mwatokonyire mwikiranira ibiri twatakete kegera tugochaka ko bagotebi ne pare batakete kurwa kabosi mweko batega na balendere nasari mukuiwana n'abantu pare ende bantu bakorera mono nere kurukirikiro bosocho ende je school tio soka ibeno ya soire togotebe pipeline no era se budget yiga bicho soka ero sibu buya sana Steve Karuto endete go toja sense mo todo tura juti bike ura ngiya bantu bao alina ngakere to nenga sense mo nyagitari yo kwa bekere kendo ro amario na isaini wara ro diri nakere sense me Karuto kuwana mangare devolution ngi sense mo nyagitari na amario Steve chinse mo nyagitari buna bono ibeno bono tuwate mono dispensary ibeno nera ibeno nero bono tra tebe nganere enene inyagitari tuwateri kendo nyama wanero lakini nchira banene mono nakike tukunya kurwania inakito gukine inyagitari gwara governor kobeka yaringe system yokumonta mariogo bata mariogo gagasirire go ikatinyagitari n'abanyagitari ko bakete noronko ligitore ne kyabanyagitari bakomentwa egere abantu baito barwariwe kyagero nyabanyagitari balige to devolution ekerego cyakabane abande kero konyora abande konyo balitayire abande bayogas nabeko bobokon lakini twabikire mikakati abanyagitari batakere komento egero bokoreri obwa devolution kiro muntu akoigwe biasana materi tuara ko taigoro amangara isi dirende Steve Sofang akinara ikire velasi na balimu nake naro obegete usen kwanye ikira abalimu baisi di bali getukurukale mbanya ko permanent bantu nyako banganga nakiba ko permanent baigwo moyo naki ibrasi bibi nasari mbirase budget nakibikorosigwa yisane umwana we nasari nakiye ko bekiya kubwasarwa umwana twarenga tigangenda aliye alimbiye siri twateba bune birasi birone kechikorosigwa gyatokanga no ine echo no ekobikwa ensemo ye glass kojoro umwana nasari akurwa oke otala tambe mwana tunya kumatenga control kegera semyaka yae ichinguru chacho we control injira kora injira konga igo ntogende ne process lakini rende ntogende tegostuka kuro komo uchikonde ebisan lindo SMS ino manjo berengo jirigire linde nana ko jisomanda sinjira ben lindo jimanda do jitoma ko jisomande katondere na Steve Ali kuma msi webeno anda to eranga kyabigete emirobelio ya ensemeyo ya ibeno pacheti ngaki ni saine na mwade tena ko nyora mwani 40 million 41 million kira award no kire award ko nyora to eranga almost 39 million na ndinira se pachet tali devolutionary itutagete chibesa bone kare chekire county na ndi chirwa se ward egento twakora itwa request governor Simbarati tukamotebi utago twanjera 40 million priority yabana inchi bagwetia obye kyara konya ekare chachire county anda buno mugaba no kwamwa amwenga trikonyora kende ward aboko ba muramu naboko baba ntonya kolera nga toro jikende nali no migire lakini yaragasiboka gatame chande tiyo chibase chigane che ne chendo ne chabana inchi tindi kwegimeria nonyi chikondira banchira much pacheteri because kuzi tiko control go na wanto be county mbuya chi priority chirikere ward ya rwete orana ancherana ande kero mu MCA ntomoete sarioti ebyo sana ngwikana ndi boli abo kero mu gabana ancherana abo
Steve priorities bono seteti asumwa ko bono kabere wacha kire asobokora dibwao buna mu MC kwe wodi yebeno njiri jeji karwa dena chibeseji chise koba talin seteti na batebi ngaki abana injimba seteti chi priority kugera sa njiri jeji aba 90 osaba lakini agotebi nga ekerori bagalirura saba 90 kire esabrocation no sangere tibire kire omo chief mbai karansa bagasangeri birengerio kire sabrocation igeri gete kuringana n'ibintu biri batakete igono bwa the list nero opsiane nero bisimo county admin omo chief nanyo bwate mo sanchief nanyo bwate nere oroba dona na boko gendo tengaki ngango priority chebe no ase county biro kali binto birege sunteime negento kiri black and white yeah bono embia Steve kero baso bananchi boro wadetariae na bananchi pale de priority Jones kwanyona gesero bana wata to the location yede bale dire tinji bade tuye ko rubeno bale ya me are dire lakini bano to de na ai na beko ba na beko ose ngaki okora ba manyena bono pero goikaji set gurendererie para no bono rende trochi na bono tiganko example ya osenchirichiro sublocation chirichiro sublocation abanyene bali ba chirichiro igo bagwikaranza batebania si chirichiro nkito cyandikite mono bari kebinto byonse osembitano kuse 10 nande barwa abanyene bamanya goteba nga asebi buna bono chirichiro egento kiba cyandite mono ne pare yu ya egoeta chirichiro school egende chigosoka enyagitari yebeno asinare pare tanya kolemwa ego ikachirichiro ande mago connect ye pare ende korukurwa etibu kachigosoka ibeno einero priority entangani batanganeti na inchi bono buro mu MCA na inchi ngoteba nga engachipara chipara chekero chigocha ekero konyora nga priority entangani ya chirichiro ne para nero koba kuna bono nyamawa sublocation priority batanganeti ne nyagitari noro nabo kugenda kwanga ekenyagitari yachire abatu abaire para abegento batanganeti ne nyagitari gitionga buna nago tenga ne para batanganeti ero yachakire priority ende yabwate ne stima stima ne negenderete Mheshimiwa Zairi Janda natuma abantu ku Kenya Power basabeye bono nere pipeline kegere bintu biri ba gosuguma mono bya ngwikira nabire igo bona gigitoko teba nga aya buna bono konyara gose sublocation nere itatageti stima tugucha kubairera estima kiara buna bono mabono guchinyake bako batagete para wike school pare dinero nero tu asabe ego eta sakuru como común abale mi bago simeke mesie matoboli lakini bono wiki binte bie para negas agwa kama matoboli orua tibasya sombali besa sigo jiga somberu andiri go sambula ni jibe sokuru abantu basombe at the end kwanyora wata kamono kubwachiwe siri kwale korosia igo ntogendete kulingana na abana inchi buna basabite bintu bakorera bisanara kubolina wodi yaone kirerane ere ibenere bado kirera ibenere kirera gere location ere location ya ibeno abarbo bamba que te para diciaba que ataria go vega na ba go vega biasa Steve karo me de ngo jodo kwanda go yeta ro mrai wense ibeno ngakto expected to akito jogo ga to jogo kwanda ro lakini ngiko garana ngiko drei korengana ngiko drei development yeji ase county korengana Steve kera gara bana nchi baganyike kasini ogo drei ne process you know buna bona keremo abekire budget
ngote wole nkobere uploaded kobe kwa eso as a system kibese chekare chekire process nero ya GPQ process nero ya tendering bono kwanyoranga se for example kisi county ngima kwanya antu akora PQ bali gusembane naba engineer bali gusemba tatu bone kerba wo talre bintebyo nkoirerega lakini akitu achencha unabe MCA botoso county tugateba bunaba na inchi babekire request cyabo wikira bono ga budget bunego chagosoka bachakire goite binyoro n'abana inchi mbabaroche korore pale ne kilomita irengere makarabati alengata keire kubwa kukanya chibesa chisoye account bamaiko chaka goite na hende tomentaba engineer abantu bakora survey na PQ egere no commenta e process mbono tunya koranga ekiga nkibona gakora gya dire na kike tukunya kurigia machibu ne kitokora biasa Steven tujukora korwa sense me ndo machuganda yeto skujibo siasi nini umajumbe ndo jini chinza jenda takumyo lakini nganjerna dere bwatoke 30 minutes ina chiko korre ka to tura kwa na Steve ara denga kimara iwe singo tarale lakini 30 minutes ira na otengo chenjirani ke program iko 30 minutes ijo chumwalio arito chiko kora ebwatoke tujukora tenga sinini timeto somo ngabina jan tenga siake lakini karanje na to skujibo Steve ndikuwa dana umugambi governor Simba Baurarati na nchaga tena yaye ikipese chimo tena na bujujo konyi county go priorities lakini bana ando nande bamaye ko majisikaria na kuna numrayo ma tena yaya aba MCA niko balenzi ya governor niko kiri governor okwana na kibago korra bono ndende na mateto tena ki emulenzi ya governor na madende wa tena kikoa wanaitika ngakumisana na ani mwobo hete gavana na kina takana bara maana ya na magendro ni mutagete osena ya gavana mwobo omanyete omuntu bwenete ko bwana speaker because gavana ni gavana lakini intu tokubeka machiko ikiagera unabona mangana budget ebinte bigabana tayo ni tutokorosi twatebe priority ni kuna gabana digante bena ro tuoboete kiagera tu achiete tukamotebinga baminto asitayo kenye kuna Kenya kusichi kwenjiri maite abe msiba iro opportunity yo we budget richibesa gete tukanda tukamu requesting agavana gaki utagwanja kire ward echa kire na besa gete tuwe budgeteri ikiagera abande ekerongo tarigo usupport gavana na magendera abetaba bo agatotebinga nabo mutagete agatebanje timbu atinguru kana mwikaransa assembly mweti MCA tayo nono yo mase 45 elected uraboli akotenga taite tigentekyo nande into request ti governor because governor terero gwate obate control ndiri babwate chingurunga onye toko baimenere nawe none pale abatarose usema lakini tuanyole a starting point tukamu request utagwanja e pasali yeche as ward tobage agatena umutegetego agatuanjira into abamsie n'iki committee chetu che pasali n'abantu betu kuri ground kera abana takamayitinga ngokuru kumakoli ngokuru kana dibe nintwe namane igo bononyo oyo tobote igo gabano tobote ikyere bitoko bolia ngotobwati siale na tokoraki mwaska twakora kandi kindi nkeyo orarange no MCA gaiga agotebinga gabana kai agosi nandi monto nyitaragosa ibintu kwa boli na koete kwanyoro monto tenga gabana abigita abantu mugukorojira muguko kinde isane bnangana iko monto tekombeka ki na ko bekiraya MCA no isana kira na kama no isana muguko gabana no isana muguko gabana na tale igaba iga nichi propaganda nandi chi ministry chi para ministry ya health
ministry ya budget ni intu toro buna MCA intu togwetia keritu aitiri kuru assembly gavana tabati nguru chokukana none budget ya gavana intu toko moeteria ni mo moeteri bono onye ni toko moeteri e budget ngobwana te kobo yon tigato tigesi ya na kiabo bege tumo boko mo moeteri e budget lakini wadena muli aya umonto igwa gavana otebirenga nintagete baigoro bongo kubairande China morone kiaba China bagendete bono oyo igo kuminga umuntu oyo ngiara rusiye bese abahere China igo bagurire otoire bono kumina ki kwanyoro muntu no alenga bono bachiri gwakana chombe kochoru no boyo mo basoju gwakana chombe ngono muka kotaina maskania manene lakini muntu zeko kera kiaba China bamenyete mu China ne tradition yabo tago konyorera mwana onye turaka na ng'ombe mukurane ikero mwakuranire tenga kenyaga konyaba no insta mwana kwa kanyosoka chombe chichigo chukome chkwakana alitaribo igona kinko tebana ki nchirateyo murabe kwe umugu nabongo tabuna bono kwanchi gete go chandisi TV nachire utatenga Steve gabe geto no ndi Steve mu ningi mwandangi ne committee nachire ebintu ebinabo awobire yekogera oligi asabe msiabo 171 bakabale nominated intonke yogaria turahetie tutaragisaisa na ende kerega banata getegeto into a request kanga bono bantu tenga ki abantu tulata kubeka gaba no muko nintu ekiara kera request twatenga kente bakora ki nturi kuetie ya biyasana igo Steve Oteberina mpabe kirimo buko bano bakore gasi yabo buna ba MC nere buna mu MC bwodi yebino tyaso meje SMS biriseto Steve ingoirana bono tukwanda sinini goresa bali ya China ototaina inkikwaro chalia kira bebeno ntotu ale ibeno China enke ibinebe buna China enke bungo katore ototebiorro asinni kiara mwagenda ro na ndo gwalengo yomobo etari mwaje tu akana chombe konde benchmark mwachete kiara bantu bakare ko bamochire no dana ki monto na rangiru kwa ko monto yongedira maskani we say most Stephen Adena Alika is a man of the people. What are you about and watching from Embakasi Nairobi akona sisi Jared mtoto wa jilani out there happy Friday and Saki family join us kangina out there that is my area MCA just kangina out there na eno MC oye he does his job very truthful wakore gasi abuya out there in Saki igoro mbiamono join us kangina na Jared mtoto wa jirani mbiamane kromole me yumroberio abe bari kuru asinse cha Maiko baturire dikuru ense ya Maiko Steve nara wadana 60% obwegeri adumeti dietaria nara wadana Steve numurai bwabanto niga korire amagendero ense moyebeno nonye na maboli ni autobora toko muboli korinde twa musabera maya yokogendera gukora ayara maya good morning and ensakia mbiamono si umugambi Steve Alika okonyire amange nande nabwate amaroro yewodi yebeno abageni batalira alia inaonyesha ya kwamba nigo abwate vision amaya asi wodi yebeno nonye nimeyega arosiri asensemeri inyora na abwatu moyega bwabangina nabagaga ekiekorokina nainyorete abantu bonse eko kwako oyo nero kalikolika igabu Iron Dish TV oyon Queens Brighton biamono aso koreto magani ase studio no murai bwensingwe tengo chara si wodi yebeno ayu naro tsagete ekiagera amagendro naro asensemo yechpara mbuya aso ko bwaterana ko kora chipara chionsi nabe msie bande mbobe sana kokora ebara onyetigere nchera tera usete taboka
obwo nigo ekobana nonyuta konyete abantabu igombu yababwatera ne bonsi bakini rogongo rwagusi biasana abambali bandate gutuma SMS chabo asemambi yaboniga Steve. Now then a morning enzakia Mike Ogugu hapa, I'm from Tabaka Ward, but Alika scorecard is 9 out of 10. One of the best MCs ibeno bale basisenirinere biasana. Witari njiko kwana wali wadani ndunto kwana no mbiyaba no oyo mongeire 9 out of 10 oyo mongeire 60 out of 100 bono igabona otogokerigeri kuno yo ngeire 60 nimbwanete kumumera antebi 40 yake yachete umwaka uyu mutangani tunyareke bishe ndogenda umwaka tutugutete max 40 yaki ntotuguta 40 gositaira 9 no kwira 9 tubwate sigecho kyagera era nebirengeri byaye ongeire 60 nenchi gwikange bori ntebe gake na etaniri enusu na numwaka mutangani lakini tiganga shumu assessment yankolera numwaka oyarete nabako ngati teachers chai nerante binga asebirengeri byaye aya 40 kayasirete ekere okuna kukubwatira bona natenga ki kabeta kiri omakeri gwe no yonte binga 9 out of 10 elimo no nyole korwa kayaroche ko improve libe 100 was the next round have 99 igo aginatenga to konyara kwebekera max no kotumia max aliyobekire wekora assessment buya sana igo yoli katari getiri tari paro na bana doctor kire ke nto tasiptararwa na about the 40 ayunga yonyaro chare lakini 60 naro no to tebeti tenso meyamo tuma ko endera ke dankani ombane onchiri korwa masige east bobas Alika is more than a leader press on mheshimiwa awatana yani gore more than a leader pate pato ni kabisa oske gojibosio ogendera biasana agenda kutumaje SMS chino asimambi yaboniga krodore numugambi Steve Alika kurwase wodi yaibeno ngo kadora to ajo David aro yomraibwensi ngakibanyero oberetie nomo chumbe wenseme yo kiara mbarahamo mungo kwa murigas pamoja na David no are amali kabisa Steve mwenda sensemo ya China ensi ya China ngogajigo kwa rende benchmarking na rochi bijanje arenga ali mwajitu mukarona na matoke bintu bina bisimikiraria mbuya kibole China prato konyi China wansa tokonyerengania na Kenya tokonyerengania yeah kwigwete no ine chame kugamba mbalangireti base ya China na maine hagi na maine hagi mbalenge najete na rochi na chite bagaikaransa naki bakora ejama egenderere kobolyoka bono nyensingima ya Kenya ikorangirio mu China aru advice ine se bono ya murangirite gaki ntwe gabana gotoire nse iyo ese kurangiria torore magosa kayakorwera ikiagera China gente gitangani boyimboyo moibitayo no yo mono tikesimi yago mutikebesa yago boyimboyo no gende duka kwa gole gento ni kone wakanire tite cyago kitigale ogende mbali gukorangeri ngo chikuya ibako gukobera igoto tebe na China corruption day no muntu ko amacho na kwanga to kunywa ose hoteli ya Kenya muntu kwa makomo egento nge etip igako gukania otenga gaiga ikenko eu ngisanegete egere gitanga ni kire China kwante bi esema ya magendro lende Steve amagendro ro chip na bono gakino ni gabana gutubeke ndege mpaka China ya ticket yo kanijwe sire igoro amagendero chipara ichire forway inye chiko gene seme na inye chiko ande seme abantu be town igari yo mulero gere inse igotari abantu no nyota ite kwikera mwembe kiumbu ogwetanda ground igora baka chigari cyo mulero ichibwate chigoroba igari yo mulero ko genda 350 kilometers per hour
350 kilometers per hour. Igonye kurukisi baka Nairobi na bako adokole gasi na nduira nega. Ke Na anda boko nyora. Kero kwa nde sitiende ogweta igesunteime igetununse 30 minutes. Gali umuriro igetunu kebacho moko kenda 30 minutes na ndeko kenda 350 kilometers per hour. Yeah. Igo baria n'abantu bagenderete. Aiga kero mwana kubun esikeje toko gendekerwo twaro twarosirie gari. Twarosirie ensa. Bari bakorosiense erekene riri. Oino mwana bono. Oino mwana bono gaki. Ayo tengo choche ne kenanta twarosirende ari bakorosia. Onye ne gari igakorosia. Igo n'abantu baseseniri n'abantu bebangite. Biya sana Steve bone sabari mwenda China mugambe jimage mwaji ngiye gotokonya bune mo Kisii County anene mo Ibeno. Totara ikomo Ibeno. Tuje mo Kisii County. Once twanyorira amasomo twaro kiunga akiense ndegenda bete. Kero kole bintu ne bibangite wakumia. Una bantu agendo kuno mo Kisii County. Tari nkobia irete to chwakira ba China. Tari unko tu ajete ko tega China. No go somigo once seminar yo katwa nyoro nyakie bali bagenderete na kibako bange bintu byabo no ine nyagitari. Yoko genda umunyagitari onye no bwa maiso onye no bwa mato tenga akenyo koma tenga mataya ngati koma tenande ndanyandoma no kurani nyugwete bo nande kero kwari kirwiryogo ari ne machine yoko genda yagote bichibesa ekero wakanire nande ne machine yoko kwa maryogo oseroport wagenda raini te yogo tuma ngaga ngoyo Steve no mwamusie karamu alibaga ni machine ekukora muna kwacha na bekukurangeria marieto aste yoga mugaba na muchube ngai wachire onye ne supermarket mubegete raini mwezi onye no kugende mubegete raini yansi Steve sali biro byane ndo jibiko binyoka ke nande nataka turakwande taro yumurai bwense matatu kuranyora libaga na turagambe na uchoje to kwande sabari urato tebyo buyobo na hande ngikera abe implemented rwande na corruption teyo tusiku tumeka mbinu ya China igondo skyo jibozyo na ganina kitura iwane na ochu matatu na nda siasa na magendero na butoko gendera kuranyora libaga ekerto ske aitukwana mangi kerto sukwane sabari ya China butoko jekwana no chimatatu kwambolia saba na inchi bategerete na nchire ngojane chimatatu Steve ngojane tugendere tubatenga inkitwarenta inkimito kibirenchira gocha igo neigwana nirenga na bago chimatatu ngojane na bago jane kora kirtukura nyoro ndimwa jetenera tar na makara nchira bago useki na bago ja biek besante so me on tebing na itari yumura ibwensi kya bibiati bya myokire abantu bari banji to mosiki na barabo mpetimba bekira lero baraji kombona ensakia then from Tabaka then one oyera is audio debana matigari tineye iria debana 9 of 10 debana entugia na tigali yemo is the remaining for project is yet to accomplish kogokora yo na bako ba 10 out of 10 weneri juma Messi beno abande parole egasi then abande tiga parole egasi yo Steve is a visionary leader who will wish to work with him onyangai pen kudwensema ya kiumbu authiana no murai ubwata marobia sana genda utumese Messi ino lakini ande cha msingire na ntuko ndigo kora lero ndojitumira nene ya Jumatatu wanjire ngochare ayonsi tojikuja kwanera torere nakino ino yote aba 60% ana tojiguri tote bana 48 chipayitara era ningitarara atojabeka bye dituko lya Jumatatu kwende Steve murai bense ngochare dituko lya Jumapili ibeno na kioroje ngiuraga niwono murai bense ka ordinary atena bono ketie kenyandro kiere ose merkongo kyoko ekero murai bense agoche wansa ngiye komolenta amahene ekiyekorenta murai bense na masabo ngwakera rende leaders banotanga ni moto ekera networking no mo shimigo itusairi janda na connection yae
na gocha connection ya itoko ga wana rende na ito kero ekero connected nere nera kaba connected na State House yebinte ngocha bire abara ibaita bagusi uno mwaziri Machogu Senate Education abara ibande bons asoko bwaterana na wanjanga president echego kora masabo nyantrago nande yire award yebeno amangini na tete anto yebeno nga mwako tarara ni mekshonga abara ibachire bake president yachire na incha sense mende igo yegira kadi ngunya gwikira ni ira se biri ni kwanirete mura ibense kagocha tari na tamanyiti ngame chando kitubwate because natomeire nga abantu abambatagete mbatagete kero kinabwate tatigani iringa bana inchu tabuli tia se bategerete kise chinde bagoteba nga akyo tabuli ikyara buna bono muraibi instago cyo mutako matenga turikira balimu tokonye skuru yi nando baete Machogu muwaziri umugima tubwente korora intu alino gosukumanga ki paminto muwaziri kago takakende ge extra na intu no otole ntoke tagete na bange tole ntogo chakargo tebi mu president na ki epale yikuruka bosi bakamateri tokonye no abegete mushimiwa cyane no hale committee yechipala Kenya ngima no komatenga ya yarinde no goto bekerete ako sabe binte binge gota ndo chande kitemono almo no como pack up no como pack up ikiagera nakike bono e balanceri bono no muwaziri bono na Machogu nerwente koranga bono nande ngakorosyo musani orosyo musani uyo rugusino waziri wa afya gakora mukonya ari nere bakonya networking nere ino begenderete igo onye bono mushimiwa zaidi janda orasichipara nari asare nandete korosyo bosani wetera abantu bestima gwante no bwate para nabona nyari bali chache te bwate stima nakitoko kora connection ejiga ichikora abasaba bake president no kwa pressing sarache mumukune nkoro atebe na bamentire asebiri mutasabete onye para kwa mwasabire 10 kilometers abate na bamentire jawere 40 kilometers chirami biasa na Steve lakini Steve ekero ibenabo nkiroje kero kimura ibwen sara ataja asei beno na abantu baibeno bagoteba ikiara nche numukwane nande twashairi numushimiwa chanda na bege to musingi we MTs ekosi ya nyagitari medical area edikirenga foundation ya bege tu na William Ruto Yalinge vice president deputy president bono abaire president igabantu baibeno wekatuta kerie teriria Dr. William Ruto as from deputy president kera abaire president MTC abaire negyo nokoboria mushimiwe to janda nande tekobwate because inga kieria national government ya Korosia nekere bintu bya nekitari nande challenge tuga akagapu akuna kutotegete president to bichoreri eparebe negento kende kiriba tekipa ombere na mangana yegeti kirikanya ntira na kiye korosiwa na kiye kogarigwa yekogera na kine intuto bwate aso kolere mijiga nandi buna bono sabana yabo kire nero yacha yarakira umupiro nabana bali bakira umupiro nono kumonyorite former president na tebete ngubekal chibesa eye stadium iko na orders chiche president no to requesting a former president na promise tieke aki anta kigendere tukolere biasana Steve dianso meje semesi veri setogaiga niroje na rao kefuni macho au deba no alime yumurura tubwati biasana au na eko kwa kiongozi naro guguna Cynthia Nyaboka au na onde me yumuroberio na goki una Steve ali au kwana amaene okorere amagendero iguru yabasae mokwandeti ngaki atobegerede
lakini na upromise na Steve aya onsipi e weekend na Steve na dakara Jumatatu to yakwande onsi asisiasa na magendero boy gananda to jakoli goli murai wins kago jana Jumatatu to jakoli rika munga kyumurai aja ibintu biriari e promise yari ngimijugo ikarana Steve oroje ngakyumoje goli ngito itokole rika blende murai wins kago abo Jumatatu bono Steve aki ngachiro ruengana yao yobo sem yo mwelio tukole na ro deno mugaka kireje kurudia michoki no ndi mebu na botambe no ali mebu na botambe no ali kabisa yesana Steve no wateba nga mbiamono murai kagocha wateba mgeni kuja mwenye chaponi igo tigate sokyo bonga sobonge tusange ne president ya sama sabo itukoria kimati igo para ibons bagusi tigato chamo mgeni kagoja tuyarigani onde wateba mbo tubonde tagenda nito sabera ni bugali lugato bugo bokale boere ekere tubwatirane buno omugusi egere Kenya itagenda kiagera una bono president kulingana na constitution ya Kenya na role ya president kago ne president ego chinguri chiria bwa tsionspi na bago teba ngagaiga pale chiga na bamentre kendi abwate chinguri chiria so tutumie na nde tomoe amasikani egere bunale president yeto egere na itu atuante ni na ndo manyete no mocho korugota maite na ba motori igo bono kagocha karibe ni yoke go benefit kisi county ngima na Kenya ngima kila ba ukwana kende kurwa kebe Kenya na bara ibaito nkomera na bale kwetera bono mushimo machau matenero le senior ole kirogi kenene ase serikali ya Kenya ase Kenya ngima bonero kubwatera na bale no monye no mochiki bono buna mushimo zaidi cyane na intu mbatengo turangiri toshenga nke president yako tezwa ngeri keta manyiti na kiekoba igongo basabanga itukulia chimapiri no ba turguti mukajimapiri no bomwesikie twensi ntogani ibenyo ahlige tikanya ntro sambiri toikire tuchake amazabu nandi tali raisi the president gale commander in chief of the armed forces bakalira bandinyagera tebono nga president ngokorereke ngocha egere tubwaterane egere togosabama na ntomotena ande ankyo kande ekogero maite na moko kere president neko bancha kuna ko bancha egere nanda chaiche nani ngwakera mushimi wa chanda pongezi ya networking yao kunya goeta gari ya Coral State House pali talentere bintu unagenda gukora kiagera no nyukirete ebintu ngochabire yekogera manto na bagonya kumanda rating atari gukora lakini undergrounding ngokorale asingintu buna bono president dona yachite na hindi tachanga nyali bali chachoka na nto iche itine stadium tutageta iche ande ward yende tutageta iche agenda ni constituency chinde ikiagera ndo president virase Kenya na constitution vetera biya sana Steve na magenda aya no gotera is fine tuning you know gotera konyoro monta gotera gotera nkora bantu bakora tera nga doganyai ditu kulia makwe ainario mone na kuganiti kwa manya doganyai ditu yani ogotera ngaki ogotera nkolikire ngaki wana chisauti chiko swana na chiko swa bono e president nero umujumbe naro aba MMC na cholire bono no fine tune inaki togotera magenderamu e pale yiga Steve kure county korosiande mushimi wa chanda toroseri jiga ogotera koro kunkolikire bono na mayo gitogo togo sala yezana Steve ngajira twende weekend Jumatatu tujikokora aya mana mange na ntujigurika bunge barabara kwane alia ngakimoro moyego yura biko ni jamsingi Steve otwali girena ibeno toto kwa mapema. Good morning muralia Steve alika amaene ni kiongozi
oyo moso tikuru nyamirako nande talinga abantu baibe noboka the president nere bwensi oy moyo gusio bwensi bwatelibaga na bagocha tusange ekekogera ibeno ewodi ibeno go senyari bachaje nekebekerero kayagocha kusaberukuru lakini amasabo no gocha amogocha yotanyale konyora libaga ukarare utanyale goika getene chitivi nchoroki lakini rende buya yokonyora libaga tigachi nchu mapema tuariganie president yetu ya Republic ya Kenya. Biasaro majumuri ngo twarengana Steve Ali kadi tukira Jumatatu ngojare wanjire tukole tumaye kwenda matanga kwerende nyamaye Jumatatu tukole nsakya MC tunasete na ruete pole bono rinde Jumatatu na butoganda tukole nsakya tumaye kwenda sugo chikomania ali sema ya nyamaye biamoro majumuri kero kwarenge me andi Steve Ndo Smosi twarenge no mugambi Steve Ali kakurwe wodi yibino ebunganya libali chache county ya Kisii ikara twarigani twensi unati tukira chuma mbiri tuenda se wodi yebenaria karo murai bwense tokugura muto akaro ase umusangano kwa masabo ene no Steve Smosi kwa kirambia mono to yitumira ndi tukira chuma tata sensemo yensa kia sensemo yamagendo na siasa tukana Steve kolende nkuira nanda sinini daba juteria matera abera tata singinjo yalengi yebwatoke kolende twara ese media mangi kwa Steve Ali ke ene no Steve Bansu umugusi Ndizi TV Ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV.